E ta importante ku nos relashon ku Hulanda ta bon. I mi ta haya ku toch nos no ta poniendo sufisiente énfasis riba e importansia di traha riba e relashon ku Hulanda. Nos kier keda den Reino, esei ta nifiká ku nos mester bai traha riba e konfiansa ku tin entre Aruba i Hulanda, i esei na e momento aki ta laga di deseá unda nos ta. E tin di haber hopi ku kon e gobièrnunan di Aruba a komportá nan mes durante e añanan. Vooral e último añanan nos a wak ku diferente kompromiso a ser a ser será ku Hulanda i despues no ta kumpli e kompromisonan manera a wòrdu palabrá òf no ta kumpli at all, i esei ta krea deskonfiansa. Anto ora bo ta haya di parti di Hulanda tòg ku ta eksigí, por ehèmpel, e Rijkswet, e RAFT, pakiko? Pasobra no tin konfiansa. Si nos no ta traha riba e parti di konfiansa aki den Reino, di nos parti, e ora nos ta bai keda hopi leu fo'i kas, e dealnan ku nos ta sera no lo ta na benefisio di nos pueblonan, i esei ta un lástima. Lokual tambe nos ta tratando awe ta e geschillenregeling, esei ta e otro parti di e medaya, e otro banda di medaya, i unda ku tambe nos mester ta realístiko, Hulanda ta e partner di mas grandi den Reino, e pais di mas grandi si kompará ku Aruba, Kòrsou i Sint Maarten, i p'esei ta nesesario ku tin protekshon legal pa asina Hulanda, Reino, no abusá di e poder ku nan tin. I e manera pa bo evitá esei, e manera pa bo garantisá ku e relashonnan ta fair, ta ku bo ta laga un instansia independiente wak bo konfliktonan i duna su opinion di un forma ku ta mara tur e partidonan. I esei ta lokual nos ta bogando p'e. Kimen na final di dia mi ta spera ku nos komo Aruba por ya madurá i hiba un polítika hopi mas serio, kambia lokual mester kambia den nos pais, e reformanan nesesario, pasobra Hulanda riba vários di e puntonan aki nan tin tur rason ku nos no por sigui manera nos ta bayendo. Sin drenta den e detayesnan, diskurso ku por ehèmpel nos nos presidente di parlamento a trese dilanti ta keda den mesun liña di lokual nos nos a bin ta tresiendo kaba. Nos por diferensiá di opinion si nos ta wak e diferente partidonan na Aruba. Ora ku nos ta kinan na Hulanda, ora ku nos ta deal ku Reino, e ta importante ku nos ta laga tur diferensia atras, ku nos ta forma un front, no solamente komo Aruba, pero mi ta haña tambe komo Aruba, Kòrsou i Sint Maarten forma un front pa mustra ku nos pueblonan tin interesnan similar i nos mester lucha den un forma konhunto pa demostrá ku ounke nos ta chikito, nos ke enfrentá e retonan di nos pueblonan i huntu ku ayuda di Hulanda tambe nos por yega na un nivel di bida hopi mas halto pa nos pueblonan i esei mester ta e meta final.